วยมากตอนนี้เราอยู่ที่ The University of Sydney ค่ะ Welcome แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กับอีเลนค่ะสวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะอีเลนจะพาพวกเรานะคะทัวร์รอบมหาวิทยาลัยเลยว่าไฮไลท์หลักๆที่ U of Sydney มีอะไรบ้าง Yes, welcome to University of Sydney in this spring day. You can see it's very beautiful weather today. It has nice blue skies, clouds, and people are back to the campus, students and staff. It is a bit quieter time now because we are approaching 3:34 p.m. right now this afternoon. So let me show you around. Yeah. So over here we have chemistry building. The School of Chemistry is based here. This is on Eastern Avenue, this whole road here. So during welcome week or orientation time, and we have underground parking and connection to the library, the famous Fisher Library, where students spend, they say it's their second home when they come here and study with us. อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ Faculty of Law นะคะก็คือจะเห็นว่าสวยมากแล้วคือ Faculty of Law ที่นี่คือค่อนข้างจะดังมากๆนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงมากเลย Yeah, we also have many students from Thailand doing Juris Doctor, Masters of Law. They will be here at the Law Building. Wow. This is the famous quadrangle of the University of Sydney, one of the very beautiful heritage buildings. Yes. It's one of the first few buildings or architecture ever established way back in the 1850s. So you know that University of Sydney is also the first university ever established in the whole of Australia. So the very first university, a bit like Chulalongkorn, right? Yeah. So having said that, you can see the architecture of the buildings. One side, Team Cambridge. The other side, Team Oxford. The style, the design. So maybe we can go further and have a look. Okay. Can't wait. Let's go. You can see here, these are courtesy buses. So they are Sydney University buses that bring students around the campus for free, as well as to the train station. So sometimes students might, especially new students who feel they are not familiar with the place because it's a huge campus, hop on and hop off the buses whenever you can, and it will bring you to your destination. And free. And free. So you can see many students and their families are here because they are taking graduation photos. And it is graduation time, and you can hear the bells. Yeah, it's ringing. Okay, basically it's a very nice time or season in spring to welcome everyone. Students in Thailand, after you complete your studies here at the University of Sydney, whether you're doing English course first or your degree with us, imagine yourself in the next 2, 3, 4, 5 years time, you'll be exactly like all these students here. Yeah. Thank you. These windows are specially approved by Queen Victoria. So it's the same design as back in Windsor, right? They designed it specially and approved by the Queen. ตึกนี้นะคะคือมีประวัติศาสตร์เยอะมากแล้วก็เราจะเห็นว่าหน้าต่างเรียนบอกว่าหน้าต่างเนี้ยเป็นหน้าต่างที่ถูกออกแบบมาแล้วก็ได้รับการพรูฟจาก Queen Victoria ตอนนี้อยู่ที่ graduation season. Here you can see that when you graduate, everything is within the quadrangle. You can also take your photos here and get your certificate frame. All the services are provided here, like a one-stop shop. So you can see different designs, right, for the sash. So some are this color, some are orange color. So each of them represent different faculty, whether it's bachelor or master, but actually have the graduation ceremonies according to faculties altogether. Yeah. And on top of that, you can see here this tree. It's a bit bare right now, but this tree, the 2 balloons hung up there. This is actually the very famous jacaranda tree, the one with the purple flowers. It's still not in season just yet, but I think towards end of October or early November, all these will start blooming purple flowers throughout the campus. So this was the original, the first tree when they first started. And this tree on the right here is actually the flame of the forest, so it will give you red flowers. So now it's spring, but come November, these 2 will bloom and will be very beautiful. ก็หลังจากที่เราได้เห็นความสวยงามของด้านในแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่มิวเซียมไปกันค่ะ
University of Sydney is also a public university, and it's literally open 7 days a week for everyone to enjoy. But I want to show you the latest 𝐒𝐲𝐶 Museum that we have here. You can see it's a very super modern style looking museum. We have all the famous ancient, remnants of information that we can from Egypt, for example, the mummy. They're all here, and they were actually generously donated from US. As well as Europe and UK, all those are historical artifacts, I would say, at this university. And it's free for entry for the public. for everyone For everyone, yeah. ว้าวแคมปัสของมหาวิทยาลัย U of Sydney นะคะไม่ได้เปิดให้แค่นักเรียนของเขาเท่านั้นนะคะสำหรับผู้คนทั่วไปที่ต้องการที่จะอยากเข้ามา enjoy มหาวิทยาลัยอยากเข้ามาดูอยากเข้ามาชมก็คือสามารถเข้ามาได้ฟรีเลยค่ะ 𝐒𝐲𝐶 is actually one of the famous philanthropists, who donated money to the University of Sydney, and we have actually established this museum in his name for his generosity. From this exit here, this will actually lead you towards the city side, towards Chinatown and Broadway, a very nice park, and leading to that is the famous Victoria Park, with buses and trains and all that available. ต่อไปนะคะเราจะไปดูห้องสมุดที่เขาว่าสวยมากๆพี่เลนบอกว่าห้องสมุดเนี้ยเหมือนเป็นบ้านหลังที่2ของนักเรียนเลยเราไปดูกันว่ามันจะสวยงามและเงียบสงบขนาดไหน So this is the Fisher Library. We have actually quite a number of libraries here, but this is one of the biggest libraries at the University of Sydney. And you can see here we are open 7 days a week, 24 hours. Okay. Many of the students usually tell me, for example, like this is their second home because in the winter time it's very nice and warm. You can feel it's warmer here now. And during summer, it's air conditioned as well. So lots of students like to stay here. Maybe I can show you something upstairs that I found useful when I was actually using the library here. Okay, so let's go upstairs. อันนี้จะเป็นในส่วนของ sleep pod ก็คือจะเป็นที่สำหรับนอนนะคะแต่ว่านักเรียนก็คือจะสามารถใช้ได้แค่ประมาณ20นาทีต่อคนอีเลนค่อนข้างนำเสนอซึ่งอ้อยก็รู้สึกว่ามันว้าวมากมันจะมีการเซตเวลาไว้ค่ะแล้วก็พอ20นาทีปุ๊บเขาก็จะมีเหมือนเป็นนาฬิกาปลุกอะค่ะอัตโนมัติเพื่อที่จะให้นักเรียนคนต่อไปได้เข้าไปใช้งานที่นี่ก็จะมีในส่วนของอาหารฟรีน้ำฟรีให้ด้วยในช่วงของการสอบอะค่ะฤดูการสอบนะคะนักเรียนก็คือสามารถใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเพราะว่าที่นี่เปิด24ชั่วโมงเลยใช่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของมัลติมีเดียบูธนะคะห้องนี้คือจะเป็นห้องที่นักเรียนสามารถเข้ามาใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการมีตติ้งการคุยงานต่างๆทำโปรเจกต์อะไรก็ตามในห้องนี้นะคะจะมีอุปกรณ์เทคโนโลยีให้ใช้ค่อนข้างครบSo this is the famous law school here. The good thing about the university is it doesn't mean if you're studying business, you only study in business commerce, but maybe your first unit is accounting or finance or marketing. You can choose the subject, no need to be in business school. If the lecture is offered in law school, you will use the law building facility, the lecture hall, everything. So if you want to enjoy modern facilities, you can definitely choose the law building with the law, lecture hall together. Yeah. So you plan your own timetable. So it's good that you preview now and you know what you like and you can then customize your design your timetable. Yeah. So we also run some of the tutorials in the quadrangle. Remember the historical building earlier? You can also take classes in there because it's still available for students to study in there as well. น้องๆที่เรียนที่นี่นะคะไม่ว่าจะเรียน Faculty of อะไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าฉันเรียน Faculty of Business ฉันจะต้องเรียนที่ตึก Business อย่างเดียวไม่ใช่น้องสามารถเลือกเรียนได้ค่ะว่าสมมติเรามาเห็นตึกหล่อเรารู้สึกเราชอบมากเลยเราสามารถเลือกเรียนที่นี่ได้เหมือนกันใช่หรือว่าจะเป็นตึก Medicine ตึกอะไรเองทุกอย่างน้องสามารถเลือกเรียนเองได้เลยค่ะว่าจะเรียนที่ตึกไหนตอนนี้เราอยู่ที่ตึกนี้ก็จะเป็นอีกตึกหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ
ยูนิคนะคะเมื่อเราเดินเข้ามาพอเราเดินเข้ามาในมหาวิทยาลัยซิดนีย์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีตึกที่มีความสไตล์ของตึกที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันออกไปนะคะขึ้นอยู่กับ faculty อย่างตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นอีกตึกหนึ่งที่ค่อนข้างสวยซึ่งตึกนี้นะคะเคยเป็นตึกของนักเรียนเมดิซีนด็อกเตอร์ต่างๆก็คือจะเคยเรียนที่ตึกนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้คือเมดิซีนถูกย้ายไปอีกตึกหนึ่งแล้วดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นตึกเรียนอีกตึกหนึ่งที่นักเรียนสามารถเลือกมาเรียนได้ไม่ใช่ Faculty of Medicine So we can move towards that way towards medicine. Yeah. Everywhere beautiful in the University of Sydney. Yes. we are more wide, like the area for us is more horizontal, so not too much steps, but it's a wide area, you know. But for other universities in Sydney, it may be more vertical, so it's like taller buildings, but walking up and walking down. Yeah. So this street very famous. When it's November, all these will become purple. อีเลนบอกว่าตรงนี้นะคะจะเป็นถนนที่ค่อนข้างเฟมัสมีชื่อเสียงมากๆในช่วงโนเวมเบอร์เพราะว่าเมื่อถึงโนเวมเบอร์ปุ๊บจะมีตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงหมดเลยใช่ถนนสายนี้จะเป็นถนนสายที่นักเรียนนิยมมาถ่ายรูปมากๆในเดือนโนเวมเบอร์นะคะเพราะว่าถนนจะสวยมาก And as you can see here, this is physics road. So our students who usually like to study science or physics, you can see that the nanoscience hub is here. On top of this building, there's actually the observatory. That means, you know, when people study astronomy, they look at stars. The huge microscope is in the dome. It's actually above this building right here. Wow. Yeah, the physics. Physics. Astronomy and all that is studied here. ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของสปอร์ตแล้วก็จิมนะคะจะเห็นว่าจะมีสนามเทนนิสแล้วก็จะมีสนามฟุตบอลแล้วก็ข้างในนั้นจะเป็นจิมนะคะแล้ววิวตึกข้างหน้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือ Faculty of Education You start Teaching November. สวยงามมากๆเลยค่ะ It's okay. It's okay. In this building, have all the nursing lab. You know, nursing students need to learn how to do on the dummy, blah blah blah. All the lab underground, okay. And then this one has library also inside for medicine students to use. And then upstairs, very nice view of the university, like rooftop kind of thing. Yeah. So newer. Yeah. So maybe you can just like have a look. Not necessary to go in, but at least you know this one is the medicine. And all these on the left are residential college, Wesley, St. Paul, all that. ด้านในก็คือจะมีครบทุกอย่างมีในส่วนของห้องสมุดนะคะแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของพวกห้องเรียนต่างๆแล้วก็จะเห็นว่ากระจกเขาจะเป็นกระจกใสดังนั้นจะสามารถมองเห็นวิวของมหาวิทยาลัยซิดนีย์ได้เลย is made from special tree. ตรงนี้ค่ะเป็นในส่วนของที่พักออนแคมปัสสวยมากค่ะแล้วก็คือมันสะดวกมากจะอยู่ตรงข้ามกับ Faculty of Medicine นะคะเราจะเห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยนะคะแล้วก็มีความสะดวกสบายในการที่จะเดินไปเรียนไม่ว่าจะเป็นที่ Faculty ไหนก็ตาม Turn your dream into reality. Connect with our study abroad specialists.